La música es suavizadora de las costumbres, endulza los ánimos más agrios y predispone a la benevolencia para con los que la manejan bien. Estas palabras, escritas por don Benito Pérez Galdós, sirvan de bienvenida a todos ustedes en este centro que lleva precisamente su nombre, y de agradecimiento a la dirección del mismo, que nos abre las puertas al ensemble Sonidos de Tierra. Vamos esta tarde a ofrecerles un concierto que pretende ser un paseo por la historia de la música. Acabamos de empezar con una danza medieval que curiosamente está compuesta por Verónica Arroyo, por nuestra directora, pero que enlaza perfectamente con la música que vamos a empezar a escuchar a continuación. Esta danza medieval les va a recordar mucho, o va a traerles el recuerdo de las cantigas de Santa María con las que vamos a empezar nuestro concierto. Las cantigas de Santa María son una compilación de canciones, la mayoría de ellas con letra escrita en galaico portugués, aunque hoy también escucharán una con solo música, solo instrumental. Estas cantigas se componen en la corte del rey Alfonso X el Sabio. Estamos en pleno siglo XIII, y en este momento es donde va a empezar nuestro paseo por la historia de la música. Vamos a ir avanzando en el tiempo desde estas cantigas. Precisamente de estas 417 cantigas que componen las del rey Alfonso, vamos a hacer en primer lugar la cantiga que se titula Santa María Strela do Día. Es una música que nos va a poner en presencia de lo que es el tema de estas cantigas. Normalmente, alabanzas a la Virgen María y a los milagros que la Virgen hace según la visión del rey Alfonso X. Santa María Strela do Día. Pueden aplaudirnos, si nosotros vivimos de los aplausos, gracias.
María Fernández, a la que conocen ustedes, va a acompañarnos también a la guitarra clásica en esta segunda cantiga instrumental titulada Secas Cantiga de Santa María. Esta precisamente atribuida su composición al propio rey Alfonso X el Sabio, del que sabrán, curiosamente, hace muy poquitos días celebrábamos el 8º centenario de su nacimiento. Hace 800 años que nació y que joven se mantiene, al menos su música. La cantiga de Santa María. María Fernández. Pues damos un pasito en el tiempo. Estábamos en el siglo XIII, han visto cómo entroncaba la música que se compone en el siglo XXI por Verónica Arroyo con esta música, cómo nos ponía en presencia de esas imágenes que tantas veces hemos visto, de los palacios, donde las damas bailan con sus caballeros, o incluso de las fondas y los figones del pueblo llano, donde también estas danzas se ponían de moda. Vamos al siglo XIV, siglo XV, entramos en el Cancionero de Palacio, otra compilación de música. Música del Renacimiento, más de 450 canciones que se agrupan desde el último tercio del siglo XV hasta los principios del siglo XVI. De este Cancionero de Palacio vamos a hacer, también nos va a acompañar María Fernández, Ay, linda amiga. Es una canción anónima que narra las penurias del amor enamorado. En un momento, un verso de la canción nos dirá: no hay amor sin penas. Es verdad, lleva. Ay, linda amiga.